Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang cantik burung balam terbang di tengah alam. Dari bunyi sambut salam, nampaknya jamaah belum makan malam. Betul katanya. Apa kabar semua muslimin muslimat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. YB Tuan Haji Ahmad Joni bin Haji Zawawi, Tuan Zul bin Haji Usuk, pegawai daerah Daro, Ustaz Anas bin Sarip, pegawai agama Islam daerah Daro. Seterusnya muslimin muslimat, mukminin mukminat, solihin solihat, semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini, tunjukkanku jalan yang lurus. Memang selama saya sampai di Daro ni, jalannya pun lurus semua. Itulah yang selalu kita mintakan, ihdinas siratal mustaqim, bagi kami jalan yang lurus. Wa anna hadza sirati mustaqiman, jalanku ini kata Allah Ta'ala lurus. La tatabi'us subula, jangan kamu ikut jalan ke kiri, jalan ke kanan, jalan yang terpesongkan, jalan yang membelok. Ikutlah jalan yang lurus. Fatafarraqa bikum, kalau kamu ikut jalan yang tidak lurus, kamu akan berpecah belah. Alhamdulillah, malam ini kita boleh bersama dalam jalan yang lurus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan yang mana itu? Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin, jalan nabi-nabi, wassiddiqin, jalan orang yang benar, wasyuhada, jalan orang yang mati syahid, wassalihin, jalan orang yang soleh. Bukan dua jalan. Jalan yang mana? Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ghairil maghdub, bukan jalan yang dimurkai, waladhdallin, bukan pula jalan orang yang sesat. Kita sudah dipersaudarakan Allah Ta'ala dengan dua ikatan. Ikatan yang pertama, ikatan Melayu. Ikatan yang kedua, ikatan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin alaiha, dengan ikatan itu kita hidup. Wa alaiha namutu, dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu, dengan itu kita akan dibangkitkan di padang mahsyar nanti insyaallah dalam keadaan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan dalam keadaan muslim. Amin ya rabbal alamin. Daro ni lama juga saya memikirkan nama kita ni di mana ni, Daro. Tapi setelah lama-lama saya pikir-pikir, Daro ni selalu saya sebut selepas sembahyang, maka saya sampai kemari. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilnal jannata Daro Darussalam. Masukkan kami ke dalam negeri Daro Assalam, negeri yang penuh dengan salam, keselamatan. Rupa-rupanya saya selalu minta sampaikan ke Daro ni. Itulah maka Allah sampaikan saya malam Darussalam. Dan memang selama di Daro ni semuanya salam. Ikannya pun salam, tapi durinya banyak. Ikan terubuk.
Saya tadi dibagi makan ikan terubuk 1.571.25 ekor. Dari mana Ustaz? Banyak betul. Saya makan telurnya. Telur ikan terubuk. Di kampung saya sana, Riau, Sumatera, ada satu tempat ikan terubuk namanya Pulau Bengkalis. Banyak juga terubuk, tapi sudah jadi terubuk besi. Sudah jadi hanya gambar yang dilekatkan di frame, diletakkan di dinding. Setiap tetamu datang, Ustaz Somad dibagi ikan terubuk, gambarnya saja lagi tinggal. Yang kecil-kecil ada, Masya Allah, Tabarakallah. Dibagi makan udang, dibagi lagi makan ada dalam daun kelapa. Apa namanya? Pipus. Di tempat kami itu 2 kali ulang, otak-otak. Semua makanan ini akan menjadi darah daging untuk kita beramal soleh, insyaAllah. Sebab semua yang dimakan itu liyuqima sulbahu, untuk menegakkan tulang belakang, supaya kita boleh beribadah dengan baik. Malam ini tempat orang bermain bola sepak pun menjadi tempat beribadah. Kalau selama ini orang hanya bermain laibun, permainan, walahwun, senda gurau, malam ini menjadi tempat mengkaji ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang membuat kita berada di jalan lurus ini Allah. Tapi Allah kirimkan satu manusia yang mengajarkan kepada kita, dialah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas Nabi meninggal, diteruskan sahabat-sahabatnya, dari sahabat ke tabi'in, dari tabi'in ke ulama-ulama, sampailah kepada guru-guru kita, sampailah kepada ustaz-ustaz kita semua. Mudah-mudahan guru-guru kita panjang umur, sihat badan, boleh mengajarkan agama Islam dengan baik, betul dan benar, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Selepas kita berada di jalan yang lurus ini, kita beramal berdasarkan kepada dalil. Tidak boleh beramal kalau tidak ikut, tak ada dalil sama sekali. Maka selama ada dalilnya menurut ulama ahli sunnah wal jamaah, kita tak boleh menyalahkan saudara kita. Sebab dalam Islam ketika kita menyalahkan, menyesatkan, nahnu du'at, kita ini hanya orang yang mengajak ke jalan Allah. La qudat, kita ini bukan hakim yang memasukkan orang kepada lokap, yang memasukkan orang kepada neraka. Kita ini hanyalah orang yang mengajak ke jalan Allah. Ud'u ila sabili rabbik, ajaklah orang ke jalan Allah. Semua amal kita ini berdasarkan dalil. Sembayang tadi, usolli fardal isya arba'a raka'atin, adaan, makmuman. Ada yang pakai mustaqbilal qiblah, ada yang tak pakai mustaqbilal qiblah. Dua-duanya betul. Usolli fardal isya, saya sembayang isya, arba'a raka'atin, 4 rakaat,
makmuman jadi makmum, imaman jadi imam, mustaqbilal qiblah menghadap qiblat lillahi ta'ala. Kalau ada orang yang sebelum sembahyang mengucapkan kalimah ini, sesungguhnya dia belum masuk ke dalam sembahyang. Karena sembahyang itu, solat itu dari mula takbiratul ihram, aqwalun ucapan, wa af'alun perbuatan, mufattatahatun bitakbir dari takbir. Sembahyang itu bukan pada usolli. Salat itu dimulai daripada takbir Allahu Akbar, itulah salat. Sampai bila? Sampai salam, Assalamualaikum warahmatullah, itulah sembahyang. Jadi kalau ada orang sebelum sembahyang mengatakan usolli fardal isya'i arba'a raka'atin adaan makmuman lillahi ta'ala, itu bukan sembahyang dan itu belum sembahyang. Jadi tidak boleh dihukumkan kepada sembahyang, sebab sembahyang itu mula daripada A, huruf alif, dari mula A itulah dia baru masuk ke dalam sembahyang. Maka dalam mazhab Syafi'i niatnya di dalam takbiratul ihram. Bila kita berniat di dalam takbiratul ihram, saya sembahyang isya fardu 4 rakaat menjadi makmum kerana Allah. Allahu Akbar. Macam mana saya nak memasukkan 5 perkara ini dalam takbiratul ihram kalau saya lepas menengok handphone, lepas menonton TV, lepas bercerita dengan orang, lepas menonton bola sepak, tiba-tiba angkat takbiratul ihram, Allahu Akbar, dalam hati berkata, sembahyang isyak ke sembahyang maghrib, 3 rakaat ke 2 rakaat, jadi makmum ke jadi imam, sembahyang jamak ke sembahyang qasar. Maka untuk menguatkan hati, itulah kenapa orang menguatkan hatinya dengan usolli. Saya ni sembahyang apa? Usolli fardal isya. Fardu ke sunat? Fardal isya. Sembahyang apa? Sembahyang isya. Berapa rakaat? 4 rakaatin. Ada apa qadha? Adaan. Makmum ke jadi imam? Makmuman. Guna usolli itu lidaf'il waswasah, untuk menolak waswasah. Jadi kita tak boleh menyalahkan orang yang sembahyang pakai usolli kerana dia ada dalil. Mana dalilnya? Dalilnya ketika Nabi bertanya kepada istrinya, adakah makanan pagi ini? Adakah sarapan pagi ini? Adakah breakfast pagi ini? Tak ada ya Rasulullah. Idzan ana shaim. Karena tak ada makanan, maka saya berpuasa. Nabi mengatakan di mulutnya, saya berpuasa. Itu menunjukkan boleh mengatakan niat di dalam mulut, saya berpuasa. Jadi kalau pukul 8 nanti tuan bertanya kepada istri, ada makanan? Tak ada. Izan ana shaim. Kalau begitu saya puasa, tapi puasa sunat. Puasa fardu tak boleh, tapi dengan syarat dari semula azan subuh tadi sampai pukul 8 tu tak ada makan, tak ada minum. Ada juga orang dari sembahyang subuh sampai pukul 8 makan tak ada, minum tak ada, tapi dah 3 batang berasap, tak boleh lagi. Dari sembahyang subuh dia tak ada makan, dia tak ada minum. Pukul 8 dia tanya istrinya, ada makanan? Tak ada. Ada minuman? Tak ada. Ini hari apa? Ini hari Isnin. Idzan ana shaim. Kalau begitu saya berpuasa. Inilah dalil boleh melafazkan niat ibadah, kerana Nabi pun pernah mengatakan itu. Dalil kedua, ada seorang laki-laki mengatakan, labbaik Allahumma syubrumah, saya menghajikan syubrumah. Kata Nabi, syubrumah ni siapa? Syubrumah ni nama orang. Siapa Syubrumah ni? Akhi, saudara saya Syubrumah ini.
Nabi tak melarang dia. Kenapa engkau melafazkan niat? Ini menunjukkan dalil boleh melafazkan niat. Iya, tapi ini dalam puasa, yang ini dalam haji. Itu namanya qiyas. Bagi sebagian ulama yang membolehkan qiyas dalam ibadah. Ulama Saudi Arabia membolehkan qiyas dalam ibadah. Mana contohnya? Ketika sembahyang subuh hari Jumat, membaca ayat Alif Lam Mim Tanzil yang disebut dengan surat Sajadah. Nama sujudnya sujud tilawah. Nama ayatnya ayat Sajadah. Nama sujudnya sujud tilawah. Jangan sampai terbalik. Banyak jamaah ni bila ditanya, tadi dari masjid, ya, imam baca apa? Baca sujud Sajadah. Nama ayatnya Sajadah, nama sujudnya tilawah. Ketika imam mengatakan wahum la yastakbirun, mereka itu tidak sombong, terus saja imam sujud, Allahu Akbar, sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tegak lagi, Allahu Akbar. Adakah hadisnya Nabi waktu turun itu bertakbir dan waktu bangkit tegak bertakbir? Tak ada hadis. Maka Syekh Albani mengatakan waktu turun itu tak ada takbir. Wa hum la yastakbirun. Turun tak ada takbir, bangkit pun tak ada takbir. Bila ditanya, kenapa turun tak bertakbir, bangkit tak bertakbir? Karena tak ada hadis Nabi bertakbir. Tapi bila ditanya kepada Mufti Saudi Arabia, Syekh Abdul Aziz bin Baz, kata beliau, waktu turun bertakbir. Wa hum la yastakbirun. Allahu Akbar. Waktu tegak lagi, Allahu Akbar. Tadajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa ta'. Kenapa waktu tegaknya bertakbir tapi tak ada hadis? Apa kata Syekh Abdul Aziz bin Baz? Sebab Nabi ketika dia bergerak dalam sembahyang dia bertakbir. Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kerana Nabi bertakbir dalam sembahyang, maka dalam sujud tilawah pun juga bertakbir. Dia guna apa? Dia gunakan qiyas. Kenapa boleh pakai qiyas? Itu menunjukkan boleh menggunakan qiyas dalam ibadah. Di Saudi Arabia, malam Ramadan, khatam 30 juzuk, mereka membaca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih. Kita membaca khatam Quran. Saya dulu khatam Quran selepas mengaji masa budak kecil, nanti dikhatamkan kepada guru mengaji. Baca dari Wadduha, la ilaha illallah wallahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, Wadduha wal laili idza saja. Lepas tu Alam Nasrah, lepas tu sampai ke An-Nas, lepas tu terus Al-Fatihah, baca lagi Alif Lam Mim sampai wa ulaika humul muflihun, baru dibacakan doa khatam Quran. Doa khatam Quran di luar sembahyang, di luar solat. Tapi di Saudi Arabia, di Masjidil Haram, doa khatam Quran dibaca dalam sembahyang. Dalam solat tarawih, tunjukkan mana hadisnya Nabi pernah membuat baca doa khatam Quran dalam sembahyang. Mana? Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmizi, Sunan Ibni Majah, Musnad Ahmad bin Ambal, Sunan Ad-Darimi. Tidak ada hadis Nabi membaca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih. Tak ada. Lalu kenapa dilakukan ulama Saudi Arabia? Ketika ditanya kepada Syekh Abdul Aziz Ibn Baz, Mufti Saudi Arabia, Syekh, Imam, Mufti, apakah ada dalil membaca solat tarawih dibaca doa khatam Quran? Tak ada.
Lalu kenapa dibuat? Kerana perbuatan itu sudah dibuat oleh para ulama dan dia tidak bercanggah dengan sunnah. Jadi kalau ada orang hari ini berkata, mana hadisnya, mana dalilnya, dia mesti tengok banyak perbuatan-perbuatan yang mungkin hadisnya tidak ada, tapi dia diambil daripada qiyas. Karena dalam sembahyang ada doa kunut, maka pada tarawih pun ditambahkan doa khatam Quran pada rakaat terakhir selepas i'tidal, seperti membaca doa kunut diisi dengan doa khatam Quran. Apa dalilnya? Dalilnya adalah qiyas. Dalil dalam Islam Quran, hadis, ijma', qiyas. Kira-kira dari yang saya sampaikan ini boleh difahami? Kalau tak boleh, nanti tonton ulang, dengar 2-3 kali di channel Ustadz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Saya nak menjelaskan, jangan salahkan orang yang sembahyang pakai usolli. Kerana dia pakai usolli itu, usolli belum masuk sembahyang, usolli sebelum sembahyang. Saya ingin menjelaskan, jangan bid'ahkan orang pakai usolli, kerana mereka juga pakai dalil. Kerana sahabat pernah melafazkan niat haji, kerana Nabi pernah melafazkan niat puasa sunat, dikiaskan puasa dan haji kepada sembahyang. Ulama Saudi Arabia pun pakai qiyas juga ketika dia turun sujud tilawah dan bangkit sujud tilawah, dan ketika membaca doa khatam Quran malam bulan Ramadan. Jelas ke tak jelas? Kupu-kupu pun ikut juga mendengar tazkirah malam. Kalau tuan pergi ke Makkah, jangan lupa lupa pula pantun. Saudaraku yang dimuliakan, kalau tuan pergi ke Makkah, jangan lupa membersihkan ketiak, sebab pakai kain ihram ni nanti dicium orang busuk. Sudah lama Abdul Somad bagi tazkirah, malam ini penuh jamaah di lapangan bola sepak. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita jangan menyalahkan amalan orang. Kalau kita tidak ikut, katakan saya tidak ikut dengan amal kamu, tapi amal kamu ini tidak salah. Hanya karena baru tahu satu buku, satu kitab, satu dalil, lalu kita salahkan orang, padahal ulama yang membawa Islam ke negeri kita ini adalah ulama-ulama yang hebat. Ada satu kitab yang dicetak di Saudi Arabia, judulnya Al-Fiqhu Alal Madzahibil Arba'ah, fikih 4 mazhab. Yang mengajarnya ini mengajar di Masjidil Haram, namanya Syekh Abu Bakar Al-Jaziri. Kata dia tentang melafazkan niat usolli fardal maghribi thalatha raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Menurut mazhab Syafi'i mustahab, digalakkan, dianjurkan supaya melafazkan. Untuk apa? Lidaf'il waswasah, untuk menolak waswas. Selepas menonton TV, selepas pergi bual-bual, selepas handphone, dia terus saja sembahyang tanpa ada usolli, terus saja ke masjid, Allahu Akbar, berkata-kata dalam hatinya, zuhur ke maghrib, 3 rakaat ke 4 rakaat, ikut imam ke tak ikut imam. Maka untuk itu namanya lidaf'il waswasah. 4 mazhab bersetuju dengan melafazkan niat. Mazhab yang paling tua mazhab Hanafi, mazhab yang kedua mazhab Maliki, mazhab yang ketiga mazhab Syafi'i, mazhab yang keempat mazhab Hambali. Keempat-empat imam sepakat, walaupun alasannya berbeza-beza, tapi semuanya untuk menolak was-was. Saya orangnya tidak ada was-was lagi, Ustaz Abdul Somad. Saya tidak perlu guna usolli. Saya kalau nak sembahyang terus saja Allahu Akbar. Itu perbuatan kamu, tapi kamu tidak sama dengan orang lain. Kamu tak boleh salahkan orang lain.
dia gunakan usolli, dia sedang menghalau was-was dari hati dia. Kalaupun kita berbeza, jangan kita nak tunjukkan saya Ustaz Abdul Somad, hati saya tak was-was lagi, maka saya tak perlu guna usolli. Sebelah ni kawan saya guna usolli fardal maghribi, yang sebelah kiri juga dia guna usolli fardal isya'i. Saya nak tunjukkan saya tak ada was-was, tidak guna usolli. Kita tak ada was-was, kita rasa kita lebih baik, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh, takbur sebesar biji sawi. Selesai masalah usolli, fardhu subhi, fardhu zuhri, fardhu asri, fardhu maghribi, fardhu isya'i. Sebab kalau masalah usolli ini kita berkelahi, sebab gara-gara usolli ini kita mengeluarkan saudara kita, kawan kita, keluarga kita, jiran kita dari jalan yang lurus, maka sesungguhnya ini adalah masalah khilafiyah. Itulah mengapa ulama mengatakan ini masalah khilafiyah. Bila kita menganggap meluruskan orang perkara usolli ini amal ibadah, padahal amal ibadah banyak lagi. Baca Quran ibadah, berzikir ibadah, sembahyang sunat ibadah, bersedekah ibadah, puasa sunat ibadah, pergi umrah ibadah, nasihat ibadah. Tapi kita sudah mengatakan, kalau saya menyalahkan orang yang guna usolli adalah ibadah, nanti kita, amal kita hanya menyalahkan orang saja. Subuh menyalahkan orang, zuhur menyalahkan orang, asar menyalahkan orang, maghrib menyalahkan orang, isya menyalahkan orang. Amal kita hanya menyalahkan orang. Kamu salah, kamu bid'ah, kamu neraka. Lalu yang masuk surga siapa? Saya, mertua saya. Mari kita fahami bahawa ulama yang datang ke negeri Melayu, dari mulai Semenanjung sampai ke Sumatera, sampai ke Kalimantan, sampai ke Borneo, sampai ke Sulawesi, sampai ke Patani, sampai ke Moro, itu semua adalah orang-orang alim. Kalau kita mengatakan amal orang sekarang ini salah, berarti kita sama mengatakan ulama-ulama dulu jahil, tiada berilmu. Padahal mereka yang datang dulu alim, faqih, hafiz. Ini tentang perkara yang pertama, masalah niat. Dan kita hampir semuanya kita niat. Puasa, nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sembayang, usolli fardal isya'i arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Berzakat, saya serahkan zakat ini kepada amil zakat saya tahun ini lillahi ta'ala. Melaksanakan umrah, labbaik Allahumma umrah. Melaksanakan haji, labbaik Allahumma hajja. Mau menikah, do you marry me? Semua suami sayang ke istri dia, tapi istrinya tak percaya. Istri komplain, betulkah kamu menyayangi saya? Kata suaminya, saya sayang, semua saya bagi, kereta saya bagi, kebun saya bagi, duit saya bagi, semua saya bagi. Perempuan tidak inginkan itu. Yang dia inginkan apa? Lidah suaminya berkata, I love you. Dia ingin laki-laki mengucapkan itu dari mulutnya. Sebab apa? Sebab dia ragu. Itulah mengapa ada orang, sebetulnya dia tahu dia sembahyang, tapi dia lafazkan di mulutnya, usolli fardal maghribi. Walaupun Allah Maha tahu, bukan untuk meyakinkan Allah, Allah tahu apa yang berbisik di dalam, supaya hati dia tidak kesana kemari. Apalagi dalam mazhab Syafi'i, niat solat itu di dalam takbiratul ihram agak berat bagi orang yang tak biasa, sebab niatnya dipakai dari A sampai bar, Allahu Akbar. 5 perkara itu dipasang dalam takbir. Sembahyang fardu, isya, 4 rakaat, adaan, makmuman. 5 perkara ini dipasang dalam takbir. Itu maka budak-budak dulu di pondok, masa mula-mula belajar niat,
beberapa kali takbir. Allah, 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 sampai imam dah rukuk, Allahu Akbar. Namanya muqaranah. Namanya muqaranah, sejalan antara niat dengan takbir. Muqaranah itu artinya sejalan antara niat dengan takbir. Allahu Akbar. Itu kenapa imam-imam kita takbirnya panjang. Allahu Akbar. Tapi Masjidil Haram takbirnya pendek je. Allahu Akbar. Kenapa di Masjidil Haram tu takbirnya pendek? Sebab Saudi Arabia mazhabnya Hambali. Mazhab Hambali, mazhab Maliki, mazhab Hanafi, mazhab Hambali, mazhab Maliki, mazhab Hanafi, takbirnya pendek sebab niatnya sebelum takbir. Mereka niat sebelum takbir, apakah melafazkan atau tidak, tapi niatnya sebelum takbir. Itu maka takbirnya pendek. Allahu Akbar. Sedangkan kita mazhab Syafi'i niatnya di dalam takbir. Makanya dia tanya, yang tak datang malam ni, cuba dia tanya, awak berniat dalam takbir ke atau sebelum takbir? Saya niat selepas takbir. Tak sah sembahyang. Dari main-main, dari pergi sana sini, dari berbual-bual, selepas tu pergi saja masuk sembahyang. Allahu Akbar. Sembahyang zuhur ke asar? Asar aja lah. Tak sah sembahyang. Sebab hanya ada dua mazhab, sebelum takbir atau di dalam takbir. Sedangkan kita mazhab Syafi'i di dalam takbir. Lalu kemudian yang satu membaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu doa tidak pernah dibaca Nabi. Nabi selama sembahyang seumur hidup tak pernah membaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tunjukkan mana hadisnya Nabi pernah membaca doa itu. Tak ada. Tiba-tiba ada orang Melayu sembahyang Allahu Akbar kabira, Nabi tak pernah buat. Nabi memang tak pernah buat. Yang buat Allahu Akbar kabira itu sahabat Nabi di belakang. Lepas salam Nabi tanya, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Nabi tanya, manil qail, siapa tadi yang membaca Allahu Akbar kabira? Saya tak pernah ajarkan Allahu Akbar kabira. Kata sahabat Nabi, dia gentleman, dia mengaku, ana, saya yang membaca Allahu Akbar kabira tadi ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Futihat abwabus sama, terbuka pintu-pintu langit, malaikat-malaikat rahmat turun membawa rahmat kerana doa yang kau baca tadi. Sahabat Nabi yang ada di situ namanya Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab. Apa kata Abdullah bin Umar bin Khattab? Selepas saya mendengar Nabi memuji doa itu, sejak itulah saya tak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabira. Dan saya pun mengikut Abdullah bin Umar bin Khattab, sembayang fardu, sembayang sunat, saya tak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapi mata saya tetap menengok tempat sujud, bukan menengok langit, menengok pintu yang terbuka. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Satu iftitah. Kita biasa diajarkan sebenarnya kita tu baca dua iftitah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Baca iftitah pelan-pelan. Sekarang banyak orang dia pun tak sedar bila dia baca iftitah. Iftitah Fatihah ayat satu nafas. Itu bukan mazhab Hanafi, bukan mazhab Maliki, bukan mazhab Syafi'i, bukan mazhab Hambali. Itu mazhab yang kelima, mazhab Valentino Rossi. Baca iftitah, sebab iftitah yang kita baca dari guru-guru kita itu adalah dua iftitah. Selepas baca, tak boleh kita salahkan iftitah Allahu Akbar kabira, tak boleh kita salahkan iftitah wajjahtu wajhiyah. Sebab kalau ada orang yang mensyaratkan mesti dibuat Nabi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah,
Allahu Akbar kabira tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi. Lalu siapa yang baca Allahu Akbar kabira? Sahabat Nabi. Namanya hadis takriri. Hadis ada 3. 1, perbuatan Nabi, namanya fi'li. Apa namanya? Fi'li. 2, cakap Nabi, namanya qauli. Apa namanya? Qauli. 3, Nabi tak bercakap, Nabi tak membuat, sahabat Nabi yang buat, tapi Nabi memperakui dan mempersetujui, namanya takriri. Jadi kalau ada orang sunnah hanya kalau dibuat oleh Nabi, kalau tidak dibuat Nabi maka bukan sunnah, dia sudah membuang 2/3 sunnah, sudah dia buang. Padahal sunnah bukan hanya cakap Nabi, bukan hanya perbuatan Nabi, perbuatan Nabi, cakap Nabi, dan persetujuan Nabi terhadap amal para sahabat. Itulah dia yang disebut dengan sunnah. Maka banyak yang tidak dibuat Nabi tapi dia adalah sunnah. Mana contoh cakap Nabi tapi Nabi tak buat? Kata Nabi, puasa yang paling elok, ahabbus saum ilallah, puasa yang paling disukai Allah, puasa Nabi Daud. Nabi tak ada buat puasa Daud. Tunjukkan mana hadis Nabi pernah puasa Nabi Daud. Puasa sehari, makan sehari. Puasa sehari, makan sehari. Tak ada. Nabi hanya memuji Nabi Daud, tapi Nabi tak buat. Tiba-tiba ada orang daro, makan Isnin, Selasa puasa, makan Rabu, Khamis puasa, makan Jumaat, Sabtu puasa. Lalu kita katakan, kamu puasa apa? Saya puasa Daud. Nabi tak pernah buat. Memang Nabi tak pernah buat, tapi Nabi puji. Itu maknanya, itu sunnah. Namanya sunnah qauliyah, cakap Nabi. Ustaz Samad, boleh saya tanya? Boleh. Suami saya ni sembayang Daud, sehari sembayang, sehari tak sembayang. Tak ada. Yang ada puasa Daud, sembayang. Itu makanya kalau mengaji ni, kalau nak dengar, dengar betul-betul. Kalau nak tidur, tidur betul-betul. Sebab kalau ada orang mengaji setengah tertidur, itulah dia dari puasa Daud ke sembayang Daud. Sembayang Nabi Daud itu sembayang malam, itulah dia sembayang tahajud. Sedangkan puasa Nabi Daud adalah makan sehari, puasa sehari, makan sehari, yasumu yauman wa yuftiru yauman. Jadi tidak disyaratkan mesti dibuat Nabi. Ini sekarang banyak orang, bila Nabi buat, bila Nabi buat, bila tak dibuat Nabi, bid'ah. Nabi tidak semua buat. Nabi ada tak buat, tapi dia cakapkan. Itu juga sunnah menurut ulama ahli sunnah wal jamaah. Selesai baca iftitah, baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu bukan sunnah. Yang sunnah itu adalah bismillahnya sir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa kamu tidak tahu manakala kita pergi umrah, kita 4 hari di Madinah, imam-imam di Madinah tak pernah melafazkan bismillah, dia baca sir. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pergi ke Makkah 4 hari, dia baca sir. Makkah dan Madinah bismillahnya sir, sebab Makkah Madinah mazhabnya Hambali, sir. Tapi kalau pergi Maghribi, Maghribi tak ada bismillah sama sekali, sir pun tak ada. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sir pun tak ada. Sebab apa? Sebab Maghribi mazhabnya Maliki. India macam mana? India, Pakistan, Bangladesh, Turki itu Hanafi, bismillahnya sir. Saudi Arabia Hambali, bismillahnya sir. Tunisia, Aljazair, Maghribi, Mauritania, Andalusia, mazhabnya Maliki, sir pun tak ada. Tapi kalau Yaman, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Singapura, Patani, Thailand, Moro, mazhabnya Syafi'i. Mazhab Syafi'i dibaca jahar, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita salahkan mazhab Syafi'i, macam mana kita boleh menyalahkan mazhab Syafi'i? Sedangkan Nasirus Sunnah, penolong sunnah adalah Imam Syafi'i.
Kita baca Sahih Al-Bukhari, kita tak faham Sahih Al-Bukhari. Macam mana kita tak faham Sahih Al-Bukhari? Kitab apa kita baca? Kita baca Fathul Bari. Fathul Bari disyarah oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Siapa nama lengkapnya? Ibn Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i, mazhabnya Syafi'i. Kita baca tafsir Quran. Tafsir Quran kita tak faham, kita baca tafsir Ad-Durrul Mansur fit Tafsir bil Ma'thur. Siapa yang menulisnya? Yang menulisnya adalah Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Asy-Syafi'i, mazhabnya adalah Syafi'i. Kita baca pula kitab Sahih Muslim, kita tak faham, kita baca syarah Sahih Muslim. Siapa yang mensyarahnya? Yang mensyarahnya adalah Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi nama lengkapnya Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Asy-Syafi'i. Ulama-ulama ini bermazhab Syafi'i. Ulama dulu belajar di Mekah bertahun-tahun, 10 tahun, 20 tahun, balik bermazhab Syafi'i. Ini baru ke Makkah 4 hari umrah, itu pun 2 hari sembahyang di hotel. Balik sudah menyalahkan mazhab Syafi'i. Ini perbezaan mazhab. Dulu ulama 4 mazhab ada di Masjidil Haram. Cuba tengok gambar Masjidil Haram sebelum tahun 1924. Sebab tahun 1924 revolusi King Abdul Aziz. King Abdul Aziz mazhab dia Hambali. Sebelum mazhab Hambali, mazhab yang besar di Makkah adalah mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i menggunakan basmalah, bismillahnya jahar. Jadi kalau ada saudara kita yang pakai guna bismillah jahar, Bismillahirrahmanirrahim, dia juga melaksanakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi saya pernah sembahyang Idul Fitri lepas, datang tetamu ke rumah. Saya sembahyang di rumah mertua saya, Ustaz Abdul Samad. Ya, saya nak tanya, ni mazhab apa Ustaz? Apa tu? Tadi imam kami sembahyang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad. Tak ada baca Fatihah, tak ada. Itu imam lupa. Sebab mungkin dia baru pertama kali jadi imam, terus saja imam Aidil Fitri, lupa membaca Al-Fatihah. Sebab takbirnya 5 kali, sebab takbir 7 kali. Itu dia salah. La salata, tidak sah liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab, sesiapa yang tidak membaca Al-Fatihah. Lalu kemudian dalam solat, selepas solat orang mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Selepas salam ada orang yang bersalaman sebelah, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Lalu dia pun bersalam sebelah, lalu dia pun bersalam ke sebelah. Kata Nabi, idzal taqal muslimani, kalau ada 2 orang Islam berjumpa, yaltaqiyani, dia berjumpa, wa yatasafa'ani, dia bersalaman, illa ghufira lahuma, diampunkan Allah dosa-dosa mereka berdua. Orang yang bersalaman itu diampunkan dosa. Itulah kenapa selepas sembahyang dia bersalaman, sebab ada hadis. Tapi hadisnya tak ada menyebut selepas sembahyang. Memang hadisnya am, hadisnya umum, tak ada menyebut selepas sembahyang. Hadisnya hanya menyebut bila berjumpa. Maka kata Imam Nawawi, kalau sebelum sembahyang tadi dia tak ada bersalaman, masuk masjid dia terus sembahyang, lepas sembahyang dia bersalaman, maka hukum bersalaman selepas sembahyang itu sunnah, kerana itulah amal dia yang pertama selepas berjumpa. Tapi kalau sebelum tadi dia sudah bersalaman, masuk ke dalam masjid, dia jumpa orang, dia bersalaman, dia salam tuan imam, dia salam tuan khatib, dia salam tuan Bilal. Selepas sembahyang dia berjumpa lagi, selepas sembahyang dia bersalam lagi, maka salamnya itu mubah. Jadi hukum bersalaman selepas sembahyang tidak ada yang mengatakan bid'ah, tidak ada yang mengatakan haram, tidak ada yang mengatakan mungkar.
Hukum bersalaman ini adalah kalau sebelum sembayang dia tak ada salam, selepas sembayang baru bersalam, namanya sunnah. Kalau sebelum sembayang dia sudah bersalam, selepas sembayang dia bersalaman lagi, maka perbuatannya ini adalah mubah. Begitu kata Imam An-Nawawi, imam yang alim, yang faqih, yang mengerti dalam mazhab Syafi'i. Jadi sebenarnya kalau jamaah mengaji kitab, maka saya anjurkan supaya selepas saya setiap lepas subuh Rabu mengkaji lagi kitab Riyadhus Shalihin di masjid-masjid kita, supaya mengkaji, baca kitab balik. Itu yang menguatkan ahli sunnah wal jamaah ni. Sebab kalau hanya setakat tazkirah ceramah saja, orang lupa mana suara orang yang paling kuat, mana video yang paling elok, mana yang paling ramai. Itulah yang akan diikut orang. Tapi kalau kita mengaji betul-betul, insya-Allah orang akan lurus, akan benar pemahamannya. Lalu kemudian selepas salam, orang membaca istighfar dengan suara yang kuat. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Selepas itu dia baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Selepas itu baru dia baca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Ulama Saudi Arabia. Kenapa Ustaz Somad dari tadi sebut ulama Saudi Arabia? Kenapa tak ulama Mesir? Sebab Mesir tempat saya belajar, tapi Saudi Arabia tempat saya membaca. Ulama Saudi Arabia namanya Syekh Ibn Utsaimin. Dia ditanya, Syekh, lepas sembahyang itu zikirnya dibaca jahar kuat atau sir? Kata Syekh Ibn Utsaimin, zikir selepas sembahyang dibaca jahar, dibaca kuat. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa'ayyina rabbana bis salam. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Syekh Ibn Utsaimin, ulama Saudi Arabia, menjawab, boleh baca kitab Babul Liqa Al-Maftuh. Apa kata beliau? Zikir selepas sembayang dibaca jahar. Jadi kalau ada kita tengok orang selepas sembayang baca jahar, tadi saya sembayang, selepas sembayang itu saya nak mendengarkan imam. Tadi di tempat saya sampai, Ustaz sembayang di sini sebelah tu, sebab saya musafir, kami jamak qasar di rumah. Lalu saya mendengar di sebelah tu ada masjid, imam sembayang. Saya nak mendengar, ini di Daro ni imam kalau lepas sembayang ni zikirnya jahar apa sir? Saya nak dengar. Tiba-tiba datang panggilan, Ustaz makan, tak jadi saya dengar. Saya nak dengar di Daro ni baca zikir selepas sembayang ni jahar apa sir? Maka menurut hadis, ketika Syekh Ibn Utsaimin ditanya, Syekh, selepas sembayang zikirnya jahar apa sir? Jahar. Mana dalilnya? Hadis riwayat Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas budak kecil, Nabi meninggal umur dia 15 tahun. Dia kecil di luar masjid bermain-main. Kata dia, saya tahu mereka lepas sembayang kerana saya mendengar suara takbir dari luar masjid. Masa itu belum ada lagi mic. Sekarang suara saya kuat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masa itu Abdullah bin Abbas di luar masjid mendengar suara takbir, tak ada mic. Macam mana bunyi suaranya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukan. Zikir selepas sembayang dibaca jahar. Makanya kalau ada orang hari ini yang menyalahkan zikir jahar, jangan zikir jahar. Padahal zikir jahar itu sunnah. Zikir jahar bukan bid'ah. Zikir jahar sunnah mengikut hadis Nabi. Riwayat siapa? Riwayat Abdullah bin Abbas. Apa kata ulama Saudi Arabia? Zikir jahar sunnah. Maka kalau saya jadi imam, zikir saya jaharkan. Alhamdulillah. Apa tujuan zikir jahar? Zikir jahar tujuannya menghalau syaitan. Syaitan yang berbisik-bisik itu dihalau dengan zikir jahar.
Makanya kalau ada yang berbisik-bisik di sebelah kita, mana tahu ada yang berbisik Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makanya dulu orang bertahlil dengan jahar. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau ada orang yang diganggu setan, dia diganggu setan, diganggu jin kafir, itu cara menghalaunya dengan zikir jahar. Ruqyah itu baca ayat ruqyah tak boleh pelan, baca ayat ruqyah kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allahu akbar. Ukhruj ya adu Allah. Begitu. Mana pernah ada orang baca ruqyah Allahu la ilaha, apa kata setan? Serius ni kata setan. Jahar, zikir jahar gunanya untuk menghalau setan. Zikir jahar gunanya untuk apa? Zikir jahar gunanya untuk mengajar makmum. Sebab bila saya jadi imam, ada makmum di belakang saya budak kecil, ada makmum di belakang saya mu'allab baru masuk Islam, ada makmum di belakang saya orang baru tobat yang tak tahu apa zikir lepas sembahyang. Saya tahu zikir-zikir ini bukan kerana saya baca kitab, tapi kerana imam. Zikir yang pokok, yang dasar utama, astaghfirullah, la ilaha illallah la syarikalah, Allahumma antas salam, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 7 zikir utama ini itu dibaca selepas sembahyang. Kita tahu bukan kerana kita baca kitab, tapi kerana imam yang membaca tiap sembahyang. Lepas subuh baca jahar, lepas zuhur baca zahar, lepas asar baca jahar, lepas maghrib baca jahar, lepas isyak baca jahar. Anak kita balik dari surau, kita tanya, apa bacaan imam tadi nak? Imam tadi baca Allahumma antas salam. Tapi kalau dia tak dengar macam mana? Anak kita balik, kita tanya, apa imam baca tadi nak? Sebab dia tak dengar. Jadi sebenarnya bila kita baca jahar, itu untuk mengajar anak-anak kita. Jahar zikir adalah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas zikir, imam pun membaca doa. Biasanya imam baca doa selamat. Saya hafaz doa selamat yang 10 itu, tidak pernah menengok surah, tidak pernah menengok kertas. Saya hafaz karena imam selalu baca Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Jangan lupa doa untuk kedua orang tua. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan lupa doa untuk anak. Rabbi habli minas sholihin. Tutup dengan doa dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Apa hukum berdoa selepas sembahyang ini? Kata Nabi, doa yang paling makbul 2. Yang pertama doa setengah malam, doa tahajud. Yang kedua ad-doa ba'dal maktubah, doa setelah solat fardu. Itulah maka imam berdoa. Imam berdoa selepas solat fardu sunnah, karena Nabi mengatakan doa yang afdal adalah selepas solat fardu. Lalu kenapa makmum mengaminkan? Makmum mengaminkan pun sunnah, karena Nabi mengatakan ad-da'i, orang yang berdoa, wal mu'ammin, dan orang yang mengaminkan, fil ajri sawa. Nabi berkata ad-da'i, orang yang berdoa, wal mu'ammin, dan orang yang mengaminkan, fil ajri sawa, balasan pahalanya sama. Maka ketika imam baca doa, saya mengaminkan di belakang, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, amin. Imam baca doa, tapi pahala sama dengan saya yang mengaminkan. Saya hanya tinggal cakapkan amin, amin. Pernahkah Nabi mengaminkan? Ya, Nabi ada mengaminkan. Nabi mengaminkan 3 kali. Amin, amin, amin. Selepas Nabi baca amin 3 kali, sahabat bertanya, kenapa engkau baca amin 3 kali ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, tadi malaikat Jibril datang. Jibril mengatakan, bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang jumpa Ramadan tapi dosanya tak diampunkan. Amin. Bu'dan liman dzukirta walam yusalli alaika.
Celaka orang yang disebut nama Nabi Muhammad tapi dia tak berselawat. Amin. Bu'dan liman adraka walidahul kibara ahaduhuma aw kilahuma falam yudkhilahul jannah. Celaka orang yang jumpa dengan orang tuanya tapi dia tak masuk surga kerana tak berbakti kepada orang tua. Amin. Yang berdoa Jibril, yang mengaminkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi doa bersama ini ada hadisnya. Doa bersama adalah sunnah. Jangan tinggalkan zikir jahar, jangan tinggalkan doa bersama. Jangan bid'ahkan orang yang zikir jahar, jangan bid'ahkan orang yang doa bersama, karena amalan mereka bukan bid'ah, amalan mereka adalah sunnah. Orang yang menuduh bid'ah ini adalah untuk memecah belah umat. Dulu orang mengeluarkan dari hutan, memasukkan ke dalam masjid. Sekarang orang mengeluarkan orang yang ada dalam masjid, dibalikkan lagi ke hutan. Ini bukan dakwah. Dakwah adalah orang yang belum mengenal Allah, kita kenalkan kepada Allah. Tadi saya mula tazkirah ni pukul 9.30. Sekarang sudah pukul berapa sekarang? Sekarang pukul, sekarang dah, tadi saya mula pukul 8.30, sekarang sudah pukul 9.28. Jadi rupanya saya sudah 1 jam berdiri. Turun hujan, tak ada terdengar suara hujan. Taunya hujan ni kena payung nampak. Masya Allah, tabarakallah. Saya di mana-mana tazkirah 1 jam. Hari ini kerana hujan saya buat tazkirahnya 2 jam. Masih sanggup? Masih kuat? Kesian jamaah kena hujan. Mudah-mudahan sihat semua insyaAllah. Sebenarnya yang ingin saya sampaikan, jangan menuduh jamaah kita berbuat bid'ah, kerana yang mereka lakukan juga ada hadisnya. Hanya saja kita mungkin berbeza pemahaman. Begitu juga ketika ada orang meninggal dunia, ada orang mati, kita lakukan 5. Yang pertama, membacakan ayat Quran. Yang kedua, membacakan tahlil la ilaha illallah. Yang ketiga, membagi makan sedekah. Yang keempat, memberikan nasihat sabar. Yang kelima, menjenguk, melawat, memberikan takziah. Kelima-limanya ini adalah sunnah. Kita bahaskan satu-satu. Yang pertama, membacakan ayat Quran. Membacakan ayat Quran untuk orang mati, hadisnya disampaikan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Hadis ada dalam kitab hadis. Kenapa Ustaz ambil dari Ibnu Qayyim Al-Jauziyah? Karena Ibnu Qayyim Al-Jauziyah murid Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah mengatakan bacaan Quran untuk orang mati sampai. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengambil hadis dari Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab. Dia berpesan, kalau saya mati, bacakan pada kepala saya Al-Fatihah, pada kaki saya pangkal Al-Baqarah dan ujung Al-Baqarah. Itulah diantara dalil membacakan Quran untuk orang meninggal dunia. Maka siapapun yang meninggal, saya bacakan Al-Fatihah, saya bacakan pangkal dan ujung Al-Baqarah. Bagaimana dengan mazhab Syafi'i? Kata Imam Syafi'i dalam kitab Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin, fa in khatimul Qur'ana kullahu kana hasanan. Seelok-eloknya mereka khatamkan Al-Quran. Itulah pesan Imam Syafi'i. Makanya kalau ada di antara kita yang mati meninggal dunia, dibagi Quran 30 juzuk, ada anak menantu cucu 1 juzuk, 1 juzuk, 1 juzuk, nanti dikhatamkan bersama, sampaikan hadiah pahalanya. Itulah maka kita kumpul di rumah orang meninggal, membaca surah Yasin, karena Yasin adalah Al-Quran. Tak sanggup baca surah Yasin, baca Qul Huwallah 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali, Al-Fatihah sekali, pangkal Al-Baqarah, ayat kursi, ujung Al-Baqarah. Itu juga sampai. Sependek-pendeknya, ila arwahi abaina wa ummahatina, kepada almarhum almarhumah, Al-Fatihah. Itu sudah sependek-pendeknya. Tapi kalau sanggup, bacakan sehatam Quran. Bacaan Quran sampai. Yang kedua, tahlil la ilaha illallah. Sampaikanlah tahlil kami ini kepada almarhum almarhumah, ila arwahi abaina wa ummahatina. Nabi mengambil pelepah kurma. Pelepah kurma Nabi belah, fasyaqahu nisfain.
Nabi cucukkan ke kubur. Apa kata Nabi? La'allallaha an yukhaffifa 'adzabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah korma ini masih basah, maka orang yang mati itu ringan azab kubur. Kata Imam Nawawi, pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai untuk orang meninggal dunia. Itulah kenapa kita bertasbih, bertahmid, bertakbir, bersolawat, dan kemudian bertahlil. Maka waktu doa kita katakan, ya Allah, sampaikanlah tasbih kami, tahmid kami, takbir kami, tahlil kami kepada almarhum almarhumah. Dalilnya juga adalah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacaan Quran sampai, tahlil sampai. Yang ketiga, makan. Dimasakkan bubur kacang hijau, dimasakkan pulut kuning, dimasakkan gulai asam pedas tempoyak, dimasakkan ikan terubuk, diberikan kepada tetamu semua. Mana dalilnya? Dalilnya adalah sahabat Nabi namanya Sa'ad. Sa'ad ini sayang kepada emaknya. Lalu dia bertanya kepada Nabi, ummi matat, emak saya mati, afa atasaddaqu anha, bolehkah saya bersedekah? Sedekahnya sampaikah kepada emak saya? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah. Ayu sadaqatu afdal, apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, suqiyal ma, memberikan air minum. Maka dia gali perigi, dia wakafkan. Kalau air minum saja sampai, apalagi udang panggang. Kalau air minum saja sampai, apalagi gulai asam. Kalau air minum saja sampai, apalagi makanan. Bagi tetamu yang takut makan harta belum berbagi, bagi tetamu yang takut, maka sahibul bait bagilah sepatah dua patah kata kepada hadirin hadirat yang takziah malam ini. Jangan takut, ini bukan harta warisan, ini adalah sedekah saya dari anaknya yang kaya. Apa kamu tak tahu semua? Ini sedekah. Sampaikan supaya tetamu jangan takut. Sebab banyak juga tamu ni yang tak nak makan. Tuan Haji tak makan, saya takut. Jadi macam mana? Saya nak bawa balik. Rupanya dia takut makan di situ sebab bini dia menunggu di rumah. Nah, jadi sebenarnya kalau kita jelaskan, yang tak boleh itu adalah sampai sahibul musibah, yang kena musibah ini. Sudahlah, anak dia mati, laki dia mati, menantu dia mati, lepas tu dia berhutang pula. Tapi kalau dia mampu, dia bersedekah, maka boleh. Ini tentang masalah. Lalu kenapa 7 hari? Yang 7 hari dia buat 7 malam tu siapa membuat? Ini adalah tradisi orang tak Islam. Yang membuat 7 hari 7 malam itu adalah tabi'in. Nabi, yang jumpa dengan Nabi, sahabat, yang jumpa dengan sahabat, tabi'in. Dia jumpa dengan sahabat, namanya Imam Atha. Kata Imam Atha, orang yang meninggal itu diuji di kuburnya 7 hari 7 malam. Maka untuk meringankannya, dianjurkan kepada keluarganya bersedekah selama 7 hari 7 malam. Itulah maka orang Islam bersedekah 7 hari 7 malam, bukan ikut tradisi orang tak Islam. Sebab itu adalah tradisi yang dibuat oleh tabi'in salaf. Siapa yang nak buat sila, siapa yang tak nak buat jangan salahkan orang lain. Sebab kalau dia katakan kau buat sedekah 7 malam ini bid'ah, berarti dia sudah memasukkan golongan salaf ke dalam neraka. Sebab Imam Atha melakukan itu. Bagi yang mampu sila buat, yang tak mampu jangan buat. Ustaz Abu Somad macam mana? Mak saya meninggal 2019, 11 hari bulan Mac 2019. 2020, 21, 22, 23, 24, 25, sudah 6 tahun. Setiap bulan kami bagi 300 bungkus 300 bungkus untuk fakir miskin. Isinya beras 10 kilo, minyak 1 kilo, ikan, gula, kopi, teh, bungkus bagi ke fakir miskin. Sudah 6 tahun tak buat. Jadi sesiapa yang tak nak buat 6 hari 7 hari, buatlah 6 tahun. 6 hari ni bid'ah, 7 hari ni bid'ah. Kalau 6 tahun tak bid'ah, buat 6 tahun. Tak usah pakai 40 hari, tak usah pakai 100 hari, tak usah pakai 1000 hari. Sesungguhnya kita disuruh bersedekah tiap-tiap hari. Kita yang bersedekah pahalanya sampai ke kita, sampai saudara kita. Bacaan Quran sampai, tahlil sampai, sedekah sampai. Yang keempat, dalam program tahlil itu ada tazkirah untuk mengingatkan orang. Boleh kita buat
wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Wahai orang yang meninggal dunia, jangan kamu menangis saja, sebab istri dia dah 3 hari 3 malam menangis, bengkak matanya. Jangan menangis, bersabarlah. Rupa-rupanya selepas tazkirah ditanya, kenapa awak menangis? Sedih ke suami meninggal? Bukan ustaz. Kenapa? Warisannya sikit betul. Maka dia mesti bagikan kesabaran. Yang kelima, bacaan Quran sampai, tahlil sampai, sedekah makan sampai, nasihat sampai. Yang kelima, menyambung tali silaturahim. Man ahabba ayyusatalahu fi rizqihi, siapa yang mau lapang rezekinya, wa yunsa'alahu fi azarihi, mau panjang umurnya, hendaklah dia menyambung tali silaturahim, maka insyaallah sampai semuanya. Jangan membid'ahkan orang dalam perkara tahlil, jangan membid'ahkan pada perkara usolli, jangan menyalahkan pada perkara bismillah jahar, jangan membid'ahkan pada perkara zikir selepas sembahyang, jangan membid'ahkan pada perkara. Yang kita perlu dakwahkan sekarang orang yang tak sembahyang. Betul? Yang perlu kita heboh ributkan sekarang orang yang sudah meninggalkan agama Allah. Manusia ni ada 10, yang sembahyang ke masjid tinggal 5, yang 3 ni pun entah sembahyang tak tidak, tinggallah 2, yang 2 ni pun berkelahi antara usolli tak usolli, antara kunut tak kunut, antara basmilah jahar dengan sir, antara berdoa dengan tak berdoa. Apa kata setan? Alhamdulillah. Takkan setan kata alhamdulillah. Jamaah di kampung tu ada 10, yang sembahyang 5, yang 3 kadang-kadang sembahyang kadang tidak, yang 2 ni lah yang ke masjid, yang 2 ni pula berkelahi antara kunut dengan tak kunut. Mazhab Syafi'i berkunut, Allahumma hdina fi man hadait. Mazhab Maliki berkunut, kunutnya sebelum rukuk. Saya tinggal di negeri mazhab Maliki 2 tahun. Kunutnya sebelum rukuk. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kunutnya tak berbunyi. Selepas kunut baru rukuk. Allahu Akbar. Mazhab paling tua Hanafi, nomor 2 Maliki, nomor 3 Syafi'i, nomor 4 Hambali. Yang paling tua Hanafi, paling kecil Hambali. Maliki, Hambali tak ada kunut. Kenapa Makkah Madinah tak ada kunut? Sebab Saudi Arabia mazhabnya Hambali, sedangkan Maliki dengan Syafi'i berkunut. Syafi'i, Maliki berkunut. Syafi'i kunutnya selepas ruku', Maliki kunutnya sebelum ruku'. Semuanya ahlus sunnah wal jamaah. Jangan salahkan. Maka yang saya sampaikan malam ini, supaya kita mengaji, tak cukup mengaji hanya 1 jam. Mengaji dengan Ustaz Somad tadi malam, iya, berapa lama? 1 jam 15 minit. Tapi tak terdengar sebab saya memikirkan macam mana baju saya basah. Alhamdulillah, pertemuan kita malam ini insyaAllah diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jaga persatuan, jangan bid'ahkan, jangan salahkan. Amalan kita betul, bergantung kepada sunnah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah kebaikan, istiqamah iman dan Islam. Ala hazihin niyah, untuk niat yang baik ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir